Ban taingat keu dosa. Degil. Papku. Taingat keu ureueng nyang keunoe kujak beuet teuh kuba cewek. Oi, mat bak keuyeung rupanya lagèe keunong teutrom listrik keudeh. Meusigoe lam lueng bandua ku. Tingat keu dosa teukhém. Payah teungku beutingat keu dosa beuteuklik. Hana patéh cites. Kecuali air mata buaya, buaya nyang payah-payah teubiet. Nah. Dudoe na ureueng di Mesjid Raya Samalanga watèe nyan geubeuet di Mesjid Raya, teuh dudoe geuwoe na idéh tinggai bak dayah kamoe, geupeurunoe dike ka nyang ka canggih bacut irama. Ha, mantong. Balaghal ula, ya kan? Balaghal ula bikamalihi, kasyafad duja bijamalihi, kasyafad duja bijamalihi, husnul jami'un bi khisalihi, sallu alaihi wa alihi, sallu alaihi wa alihi. Bikée puta irama. Rupanya irama jameun cit. Ke manakah sayang tujuan kita pergi malam ini? Tajak u Sigli. Bukan. Dakwah lam dayah, lam ujeuen lom. Puta dah peugah mai. Dah peugah, keu nyan jeuet peugah. Ho ka trok cerita, ureueng gampông na geujak. Nah. Padum droe ureueng gampông. Nyoe dakwah keu awak dayah, awak dayah tiep-tiep malam deungoe. Meunyoe meunan nyang peurtama cit takalon tagisa bak sot nyoe hikmah Maulud bunoe. Nyang peurtama, tabi khauri, lôn ulang-ulang bak sot. Khauri tabi keu fakir miskin, aneuk yatim ka puas, ipajoh makanan macam dong kan. Ya. Ladôm na alasan, alasan ureueng nyang hana beuet teungku, alasan hai tamong lakai. Maulud bu meusiseue teuboh inan nyan adalah mubazir. Ya, alasan awaknyan. Jadi, neuk peudaleh keu geutanyoe, mubazir. Icarek sikrek, "Al-mubazziru ikhwanu syaitan." Peunoh babah, mangat bom bak igoe, beutusut u luwa teutumbok. Ya kan? Pane mubazir? Bu nyang leubeh nyan geukuet lé ureueng, abéh nyan geusampôh lé Teungku Bileue, geupasoe lam plastik, geupuwoe u rumoh, geujok keu iték, geujok keu manok. Watèe ipajoh lé iték, ipajoh lé manok, manok-manok iteupeue teungku, itanyong bak ngon, aneh that menu uroe nyoe goh. Pakon, geutak gura, keureupuk mulieng pih na, boh reuteuek pih na, boh iték pih na, lôn pat tuleueng sang lagèe tuleueng ngon tanyoe goh. Ijaweueb lé manok sampéng, "Maulud hai bangai hai." Sun manok laén, "Oke, oke, oke, bro, oke. Maulud ukeue tanyoe, bro, beurangkat." Ka ratoh ceurita keu mubazir, ka ilèe, ci neueu lom. Alheuh nyan gara-gara tapeugöt Maulud, hadirnya para ureueng-ureueng além, trok abon geutanyoe, trok waled, trok ulama-ulama, tateumeung mumat jaroe, tateumeung duek ngon ulama. Masya Allah, "Man safahal ulama ka safahani," kheun Nabi. Mumat jaroe ngon ulama lagèe mumat jaroe ngon lôn, kheun Nabi. Tamumat jaroe ngon waréh Nabi, meuteumeung mumat jaroe ngon ulama, lagèe tamumat jaroe ngon Nabi. Meunyoe ka tamumat jaroe ngon Nabi, kana ma'i fil jannah, juga dia besertaku dalam ratoh ilèe hanjeuet Maulud. Rana seumiké lé Wahabi lempap nyan hanjeuet Maulud. Puta alasan jih hanjeuet Maulud. Ka? Meusapat ngon ulama, tateumeung kalon muka ulama, taduek inan, silaturahmi, tamumat-mat jaroe, ya kan? Ha, kalon. Bila peureulèe bak Maulud nyan lom, tapeugöt lomba-lomba nyang bermanfaat. Lomba nyang bermanfaat. Nan tu'oh lomba bermanfaat? Sebab na lomba nyang hana manfaat. Na lomba nyang hana manfaat. Aci neueu lomba nyang hana manfaat. Musi kan 17 Agustus bak tanyoe. Setiap memperingati 17 Agustus, ipeudeugot lomba lam gampông. Kôb jai lomba, tapi tidak manfaat. Lomba tarik tambang. Atau deungoe? Lomba tarek tambang. Tambang geutanyoe icok lé gob. Itanyoe gadôh tatarek tambang. Tanyoe tambang méuh na di Aceh, ka icok lé gob, tambang minyeuk icok ju lé gob, tambang batu bara icok lé gob, tambang timah, itanyoe lalée ngon tarek tambang. Beudôh peugöt tarek tambang lam gampông, ureueng inong tarek tambang, bak lapangan bola peugöt nyang nonton ureueng agam. Ureueng inong nyang ka kana lakoe, nyang kana aneuk, badan geuh, subhanallah, ngku. Ngon tamèh meuseujid nyoe, kru seumangat, ubeuet tamèh beu raya badan nyan. Tarek tambang na ubum lé rubah meugulé meujungkat lé aki u langèt. Man ci neukalon ureueng lawét nyoe rata na HP, beuôk-beuôk uroe nyoe ngon HP, cukup beuôk tapidato ka HP nyoe, nyoe pasti siaran langsung. Ipidato sa, ipoto, ipoto ngon HP ireukam. Man ci neubayangkan ureueng inong, inong ka balek-balek meujungkat aki u langèt. Ikheun nyang pula-pula pingkui. Jiulang-ulang nyan na nyan. Pakon jiulang-ulang nangku? Iteumeung kalon, iteumeung kalon. Jiulang-ulang ra. Bak media sosial. Ipeuleumah. Masya Allah. Ada orang berjungkat kakinya ke langit. Nyoe, tu silak rok-rok ginan lam kawan ramé, tu buka aurat geuh nyan. Dosa meunyoe meunan nyan adalah lomba nyang hana manfaat. Contoh laén hana manfaat, ipeugöt bak tanyoe 17 Agustus lomba ék pineung, na peue hana? Hana ipeugöt lomba ék pineung. Beudôh ék pineung nan, bak pineung ka lheueh jinyéh, iboh seulendé, iboh geumok nunggu, meujilhat di watèe putai lhat boh rambot. Ayan lhèe boh. Reket sikrek. Alèh nyan, boh jambèe kléng. Di watèe. Na kipah angén saboh ubé noe kipah angén. Bèk an keu gob meukeudroe hai leupie. Ipeuduek inan watèe, kamoe geurandut-geurandut. Itangen aneuk miet saboh. Ureueng ék rak tikhan gampông. Hadiah bèk ôk. Ék teuba pineung nyan. Sa, padahai meunyoe taeu cit hana mendidik meubacut pih Teungku. Rak na jalan mendidik watèe ineuk ék Teungku, sa, iék teubahu ngon. Igeulho teubahu ngon ku, sa, iék teubahu ngon. Watèe karab trok keudeh iék teuloh teuh ék lam ék lom. Watèe iék nyang teurakhir nyoe Teungku, hana pat gilho bak bahu, bak ulèe yue gilho. Igilho ulèe ngon bak jak cok ayan. Igob tagilho ulèe ngon tacok merdeka. Jih kon igilho ulèe ngon boh rambot jak cok. Watèe iék ureueng teurakhir nyoe Teungku, rupanya karab han trok lé Teungku, imumat suab, imumat bak ngon. Watèe imumat bak ngon, brum, rhot keudeh Teungku. Watèe rhot, tanyoe teungoh rhot cit tamumat Teungku pat nyang meurumpok. Imat ju bak iluweue ngon, brum, itarek. Ka teusuet iluweue ngon. Sama deungon suet iluweue ngon lam kawan, gèt buet suet iluweue ngon lam kawan ramé. Brum, teusuet, ijih pih teungoh rhot pajan jimeueng mat iluweue. Awaknyan teungoh kamera. Masya Allah, Teungku, aneh keujadian. Bak pineung nyang ka ikoh ujoe hana boh, teunyata iteubiet boh sikhan bak. Itu lomba tidak mendidik. Maka ho Pak Geuchik gampông nyoe, ho geurah. Nyata nyan bèk na lé ukeue. Bèk na lé lomba-lomba nyang lagèe nyan. Lomba tidak, mampu cit lomba tapeugah Teungku. Nya, peugah lagèe lomba bak dayah ku mantap. Lomba baca kitab kuneng. Lomba dawa-dawa masalah nahu. Nyoe ikah soe peurapak mubtada. Ipeurapak lé khabar, meukhabar mantong ipeurapak lé mubtada, keupeue ka tanyong bak lôn? Kan mubtada soe peurapak. Kam pikeran jih, soe peurapak lé mubtada. Khabar ipeurapak lé mubtada, mubtada soe peurapak. Tanyong soe peurapak. Jaweueb dudoe, kadang mak kah peurapak. Oh, bèk mak-mak kah that. Kayém paké gara-gara. Nyoe fi'il mudhari, geubina ateueh sukon, geulambong ateueh seukée. Bèk kacék barangkaho rhot ateueh ulèe kée. Nah, tapeugah lomba-lomba, lomba nyan mantong, lomba hafai kitab. Bila peureulèe, umai gampông Teungku. Di gampông peue lomba tapeugah. Teubak ureuëng gampông hana geubeuet nahu lé, hai Teungku. Di gampông tapeugét lomba, tapeugét lomba musik, tapeugét lomba ureuëng inong bila peureulée sabe-sabe inong inan. Peugét lomba Samadiyah. Baca Yasin Fadilah, ureuëng inong. Lomba Samadiyah peue tapeugét lomba Teungku? Lomba beuseuragam. Watée Samadiyah beuseurentak sama. Ci neueu gob watée meulagu meuseurentak mandum kan. Watée lakheun, takheun lagu Indonesia Raya sidroe teuh hana ibeudôh bulée Teungku, tapi meunyoe mandum kheun beumeusigoe, ibeudôh bulée teuh. Indonesia Raya, peue lom na ureuëng api-api nyan keu merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Ibeudôh bulée teuh meusigoe seurentak. Samadiyah pakon hai beudôh bulée, hana meusigoe. Ci beumandum. Maka tapeugah nyan, bék sampai teutrok bak Samadiyah Teungku meunoe, nyoe keujadian di gampông. Teutrok keunan Teungku meunyoe bak peuphon syak geupeuphon lé sidroe ureuëng, maka peunteng ureuëng peuphon nyoe beuraya su. Maka ureuëng nyoe peugét beuna mik pulo ramé, ngak meuseurentak. Ladôm meutrok keunan, "Astaghfirullah." Ladôm lanoe, "Halazim," dari halana. Geudeungoe teuk soe ramé kheun. Meunyoe ramé halana, geupiôh halazim geukheun halana. Meunyoe ramé halazim, piôh halana kheun halazim. Ha, nyang keu maka beugét beuseurentak. Astaghfirullahalazim. Peugét nyan. Peugét lomba Samadiyah bila peureulée ureuëng inong. Ahli nyan aneuk miet peugét lomba cerdas cermat. Ya, kan? Cerdas cermat. Bila peureulée Teungku kon tingkat aneuk miet tapeugét, ya. Peue cit ureuëng-ureuëng tuha tapeugét lomba. Ureuëng-ureuëng tuha, ya, ureuëng-ureuëng chik tanyoe, nek-nek nyang ka tuha-tuha ju tapeugét lomba-lomba hafai ayat pendek mantong. Hana doa kadang ka tuha geuh. Ya, bila peureulée lomba trok bak ayat hafai doa manoe junub. Ka treb ka jameun roh jih geujak beuet, ibu deh kan bak dayah pi geubeuet, geubeuet bak balai gampông. Umu awaknyan ka 70, pat ingat geulam doa manoe junub. Na nyang watée geumanoe junub, ku lakée meu'ah nyoe kon tapeugah nyan teuma na jalan dayah. Tuha geuh. Ban geucok ié sab geuculông ié. Oh. Alah, mak, ka tuha ku. Allah. Alah, keu that treb kan, tau kong keu lé ka tuha ku. Allahumma laka sumtu wa bika aman. Doa manoe junub. Geukira geuh nyan, hai ka doa buka, buka mandum nyan. Allahumma laka sumtu, doa buka puasa, geupike nyan doa buka nyan, pi Allah, Allahumma laka sumtu. Ladôm na nyang salah Teungku. Ban geutem manoe junub geumat tima-tima sa. Nawaitu raf'al hadasil akbari an jami'il badani fardhan alayya lillahi ta'ala. Allahu akbar. Roh geuteukeubi. Man tima baca roh Allahu akbar, ka watèe ulèe rot tima. Hana pakai takeubi jih nan. Nah, peugét lomba-lomba hafai ayat-ayat pendek, ya kan? Lomba hafai surat Waqiah, lomba hafai surat Ar-Rahman. Peugét lomba-lomba nyan bila peureulèe. Nyan meunan mulod. Rak teuh salah mulod nyoe lagèe nyan. Aneuk miet lomba cerdas cermat. Nyang agam-agam aneuk miet muda gampông peugét lomba seumanoe manyét. Cu peunteng. Seumanoe manyét, bèk sampai hana ureueng seumanoe manyét di gampông. Geutak langka ka ureueng seumanoe manyét di gampông. Meunyoe bak dayah nyoe Teungku, bak dayah ramé nyang jeuet, di gampông that payah. Meutulak-tulak, meutulak-tulak, meubaca doa lam gampông kok payah kadang ka lawét nyoe. Nyoe. Tayue baca doa, engko baca doa, bèk, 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 bèk. Bah keunan ju, keunan ju. Bèk, bèk, engko bah keunan. Nyang peue lom? Sini, Ubun. Por, por. Kadang pesawat, pesawat Israel itreun. Beungéh dia peugah nyan. Imbak ro-ro kunduk. Ka, hai cit deungoe lé. Jadi kan, aneuk miet ureueng baca doa ka payah di gampông. Nyan ka meutulak-tulak, hana musoe baca doa. Cinoe kan teungku imum lam gampông, kadang-kadang lam gampông na nyang saboh gampông lhèe teungku imum. Gampông lhèe. Imum, imum meuseujid, imum lasah sidroe, imum duson dua. Ureueng gampông kôb ramé. Meunyoe teukeudi meuninggai ureueng 10 droe, soe seumanoe? 10 droe ureuëng meuninggai meubalek moto BE saboh bak jak intat linto keudeh u Takengon. Ho ka awak Takengon. Icot panglima keujadian. Meubalek moto, bum, keudeh ureuëng 50 lam moto, meuninggai 20 droe meuninggai. Cok masyarakat nyang meuninggai nyan puwoe keunoe. Troh keunoe warong nyan. Nyoe meusi ceurita hana daya. Teungku Imum lhée geuh, 20 droe manyét, ék sanggob geuseumanoe? Han ngu. Geukarat that Teungku Imum, sidroe geuh dua boh lé, dua boh lhée Teungku Imum. Nam boh lé, man peuet boh teuk. Meusi manyét 10, meunyoe manyét 20, 14 droe teuk manyét, soe seumanoe? Geuhôi lé Teungku Imum, Teungku Pak Geuchik, "Pak Geuchik, keunoe neujak Pak Geuchik, peue ta, neuseumanoe droe neusaboh." Geuhôi Pak Geuchik, "Kon tugaih kèe nyan. Kèe KTP bak droe, ku neuyue teuka nyan neumubuet jih droeneuh." "Man kiban cara Pak Geuchik nyoe 16 boh teuk manyét nyoe ho taba?" "Ba bak Dosmir," kheun Pak Geuchik. Keudeh ju taseumanoe, tapakèk kit-kit ju dumpeue. Oh, takheun meunoe lah, oh, ka jeuet Teungku inoe tabeudôh tajak keunan u Tanjongan, tajak tueng Teungku di Tanjongan, inoe di Arongan ladôm, keudeh u Mudi Mesra, keudeh bak Meuseujid Raya Samalanga, ideh tajak cok ladôm, ka jeuet ka na soe seumanoe. Man kueh kubu, kueh kubu na beko Teungku, takueh tanom masal, ka bèrèh. Samadiyah, Samadiyah Teungku tapeugah i meuseujid ju, meunyoe 3 malam, ban 3 malam i meuseujid, ka jeuet nyan. Watèe khanuri neujok. Di ureuëng rumoh jih han geutem geuh nyang peureulèe rumoh geuneuk khauri rumoh jih, teuma 20 boh rumoh mandum khauri neujok. Ka hana mungken ban lhèe droe imum sanggob geuplueng 20 boh rumoh. Geusot, meunoe Teungku, malam nyoe neujok inoe, malam singoh neujok ideh. Meunyoe inoe neujok, ideh lapan. Meunyoe tapeuturot di sisi malam sapat, malam keudeh, malam ke-20 barô meureumpok, peue lom neujok ka 20. Pan bisan buet rumoh jih beuna khauri Teungku Imum han ék geujak. Pan bisan buet beudôh Teungku Imum geubagi teuk ngon geukheun Teungku Imum, keunoe jak 10 droe, keudeh jak 10 droe, keudeh jak 10 droe. I Teungku Imum geujak bak rumoh syedara droe geuh. Hinan gobnyan baca doa. Rumoh blah radeh hana syedara ngon Teungku Imum. Meutan teuk soe baca doa, awak pajoh khauri. Ramé Teungku, awak main bola sanggob pajoh khauri. Lheueh pajoh-pajoh khauri, pan bisan buet Samadiyah. Watèe Samadiyah Teungku, Samadiyah mudah. Peue mudah? Asai ka na tapeuphon Teungku, isambong ju lé gob. Lagèe haba bunoe. Ban geupeuphon, "Astaghfirullah," isambong ju lé ureuëng, "Alazim," tapiôh ju tanyoe Teungku, igoe mubuet ju. "Allahumma," isambong ju lé awaknyan Teungku. Teunyata bak peuphon Samadiyah mudah, bak doa nyang ka meuramah. Watèe keuneuk baca doa rupanya meuhana teuk ureuëng. Lipo rumoh geukalon, bak soe watèe yue baca doa nyoe geukalon sidroe ureuëng bajèe baték geusok tupi manyang bacut, teuingat geuh nyan sang teungku. Geubeudôh ureuëng po rumoh geu-eu, geu-eu, bacut-bacut geujak bak teungku nyang sôk bajèe baték nyan. Teungku, teungku baca doa bacut sinyak keu ayah sinyak lôn, nan geuh Ismail bin Affan. I teungku nyan meuyo geuh teuk. Geu-eu ho laén nyoe awak dayah na. Geupulang keudeh. Keunan bak sagoe nyan, hana peue bah inan ju. Bah keunan sagoe nyan, hana peue bèk-bèk teungku bak droeneuh. Na sidroe teuk bak pintoe geuduek teureunyeun. Teuingat geuh nyoe keu kèe pulang that. Geuh nyang geujak ju geutreun. Hai ho nyan, sakét ingat. Geutreun ju hana geugisa lé geuh nyan, teungku geutakot pulang keu geuh nyan. Palak ureuëng nyang bajèe baték nyoe meugeumubuet lagèe haba tanyoe. Bak Samadiyah ka meu'oh bak baca doa, teuingat geu-eu uneuen awak beuet meusidroe tan meugeutakat teudoa lé nyan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Waladdallin geupiôh. Waladdallin. Ureuëng laén sot, amin. Rupanya meuhana teuh geutu'oh lé. Watèe hana geutu'oh lé, rupanya geuh nyan carông akai geuh teungku, geu-om-om bacut. In kuntum ta'lamun. Surah, amin. Afala ta'qilun. Amin. Hai, afala ta'qilun, peue ka hana utak keuh? Memang kamoe hana utak, amin. Neutung, ya Allah, hana utak kamoe. Innaka lamajnun. Na keu ureuëng kheun, amin. Pungo-pungo kheun na keu ureuëng kheun, amin. Rupanya lé kiban ku, iji meunyoe ka salah phon, nyan salah joyu. Allah, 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 Allah. Ka hana meu'oh lé, utak-atak, Allahumma laka sumtu wa bika amantu. Di ureuëng gampông geupike asai ka ayat Quran geuh nyan ka bereh nyan, amin. Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Na di ureuëng kheun, amin. Padahai geuh nyan ka lam WC geuh. Dudoe nawaitu raf'al hadasil akbari an jami'il badani fardan alayya lillahi ta'ala. Amin. Geuh lam WC teungoh manoe junub, na ureuëng kheun amin. Nyang keu peunteng that-that, maka peuna beuet tanyoe. Ya, tanyoe nyoe insya Allah, tanyoe teuk ukeue akan terjun ke lapangan. Ya kan? Peue terjun ke lapangan? Akan tawoe u gampông nyang keu tanyoe dibutuhkan lé masyarakat-masyarakat nyang na lam beusiap. Maka lôn seuréng lôn peugah meunoe, ureuëng jak beuet, tatanyong meunoe, "Bèk lé nan deungoe? Na deuh mantong?" Maka na tatanyong bak aneuk miet, "Ikah glah padum nyak ka beuet?" "Lôn glah tujoh, Teungku." Masya Allah, teukeujot teuh glah tujoh. Hana peunteng manyang that glah. Tanyoe jak beuet, tanyoe jak sikula, nyang peunteng dua boh glah. Nyang peurtama glah keu droe teuh, nyang keudua glah keu gob, ka habéh. Meunyoe teukeudi han ék dua boh glah, saboh glah, beuglah keu droe teuh, teukeudi hana glah keu, nyang peunteng. Peusiap terjun ke lapangan. Nyoe calon-calon pendakwah mandum ukeue beutrém ya, artinya ureuëng dakwah, ureuëng dayah treun ya dakwah. Bèk sampai teutrok gampông meulai phon teubiet bak pintoe dayah, RBT, tupi ka lam punggong nyoe. Cok tupi gulong-gulong, pluk lam punggong, malèe sôk tupi. Trok gampông meureumpok Teungku Imum, "Pajan woe?" "Barô Teungku Imum." "Uma paih that-that uroe nyoe Jumat neubaca khutubah tiga." "Hana peue Teungku Imum, bah singoh." Geuyue uroe Jumat, uroe Sabtu ilakèe jih. Untông na geutôi lé Teungku Imum, kajak lét ma kajak lé. Beumanyang lom kajak beuet. Kuyue uroe Jumat, kalakèe uroe Sabtu, uroe Minggu ka gisa. Buka, ho ka trok cerita. Tapeugöt lomba, aneuk miet muda peugöt lomba, lomba azan, nyoe cukup penting. Ya kan? Lomba azan, beuna lomba azan. Aneuk-aneuk muda tukang azan di meunasah. Hayya 'alas shalah. Aneuk muda azan, masya Allah. Oh Teungku, bila peureulèe lam gampông taatô ureuëng azan, nyang lagak-lagak su mugreb. Ilôn tanyoe lôn seumayang mugreb nan teupat bak kubu Syahid Lapan. Lôn kalon Teungku Imum, masya Allah, lagak that su tanyoe imum nyan. Padahai ayat nyang geubaca biasa-biasa, "Ra'aital ladzi," tapi ék tadeungoe Teungku, mangat di, "Ara'aital ladzi yukazzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim." Mangat ini. Ha, maka nyang mugreb-mugreb nyang leubeh-leubeh bak binéh jalan, nyang lagak-lagak su azan mugreb. Oh, ilôn Teungku kureueng lagak bacut, Isya. Ilôn Teungku memang hana lagak su, Teungku paki hawa keuneuk azan. Suboh hana soe deungoe. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Beutôi Teungku Imum, hana geuh salatu khairum minan naum lagoe. Bak kulah deh gun. Itu jih bak mik, ka tuwoe ku. Roh itanyong lom, mang kukheun lom. Kutôh Teungku Imum, bèk lé. Kan meunyoe peureulèe kukheun lom, kukheun lom pih jeuet. Kutôh Teungku Imum, bèk bak mik ka peugah. Hai. Masalah su lagak nyoe kan meunurot geubri lé Allah. Tanyoe cit hana lagak su, dak tapeulagak, tapi hai tem lagak. Hana masalah. Nyang peunteng kan peugah meunoe, keu su hana lagak, hana hôi jak. Nyang peunteng bèk salah. Nyang yo teuh meunoe, lheueh su hana lagak, salah lom. Nyan nyang meuramah. Hayya 'alas shalah. Allahu Akbar. Ya. Bubuet kai grob keudeh. Ya. Maka dalam Maulud, cit ulang bahasa. Maka ci neukalon, tapeugét khauri mulod, tabi bu aneuk yatim, tapeugét dalaé, tapeugét zikir, taundang para ulama, dan tanyoe hinan tameureumpok, ya, tasambong silaturahmi. Watée peugét khanduri mulod hinoe di Arongan, tapi nyang trok ureuëng Tanjongan, ureuëng trok di Masjid Raya Samalanga, trok ureuëng laén geujak bak tanyoe, kana silaturahmi. Aci taeu. Malah geutanyoe meutuléh bak pintoe syeuruga, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Han tamong syeuruga ureuëng peuputôh saudara. Tapi deungon na khauri mulod, kana tasambong-sambong, marah ureuëng nyang sambong-sambong saudara nyang silaturahmi, cit geupeupanyang umu lom lé Allah. Nyan keuleubehan silaturahmi meunyoe tapeugah panyang. Meunyoe meunan hadirin nyang beubahgia, ci neueu bak khauri mulod leungkap tapeugét nyoe. Maka rat na jalan ipeugah lé ureuëng bid'ah mulod nyoe. Maka nyoe nyang tapeulaku lé nyoe, rayeuk that hikmah. Hadirin yang berbahagia, bercerita tentang kelebihan Maulid Nabi Muhammad. Nyoe Nabi Muhammad nyoe luar biasa. Dubna luar biasa Nabi geutanyoe. Nabi Adam manusia pertama geupeugah lé Allah. Bahasa ureuëng lawét nyoe number one. Kan dengar? Number one. Bahasa Arab? Bahasa Arab? Ah, wahé ni. Ya kan? Wahid. Malam nyoe sebenarnya nyang cocok peugah haba inoe kon Abdul Wahid, Abdus Somad. Ya kan? Tapi nyang trok Abdul Wahid. Memang meunyoe taeu kelebihan Abdul Wahid ngon Abdul Somad, beda tahu. Beda-beda tipis. Tapi tipis lagée tujoh lapéh langét. Abdul Wahid na lam Quran peue hana? Ilahukum ilahu wahid. Lam ayat kursi. Awai meutuléh Abdul Wahid. Abdul Somad? Peunutôp Quran bak qul huwallahu ahad, Allahus, bak akhé Abdul Somad. Tapi nyang aneh, kok viral Abdul Somad ngon Abdul Wahid? Ya kan? Viral Abdul Somad ngon Abdul Wahid, padahai awai Abdul Wahid lam Quran, dudoe Abdul Somad. Nyan keuh Nabi Allah Adam soe awai ngon Nabi Muhammad? Awai Nabi, tapi nyang viral Nabi Muhammad. Nyang keunan ko. Awai jeuet barangkasoe nyang viral penting. Ha, ka. Bukai lé. Ci neueu kan, Nabi Allah Adam alaihissalam sebenarnya ada cerita-cerita meunoe cit ka hék tadeungoe, cuman tapeugah lom malam nyoe. Ka? Nabi Allah Adam manusia produk pertama Allah. Ah, lheueh neupeugét Nabi Allah Adam, neupeugét Siti Hawa, neupeugét syeuruga, tinggailah Nabi Allah Adam ngon Siti Hawa. Nyoe bék tacerita panyang, meunyoe tacerita habéh panyang that cerita. Nyang peureulée peugah tinggai berdua Nabi Allah Adam ngon Siti Hawa tinggai inan, sehingga Allah na geularang sibak bak kayée han geubi pajoh boh. Oh, akhé cerita, nyoe meunyoe tacerita cit ka lheueh deungoe hana mangat lé kan, maka tasingkat. Nyang peureulée peugah kon, peue nan peue peureulée peugah. Ci neueu Nabi Adam pertama geupeugah lé Allah, Nabi Muhammad terakhir. Tapi Nabi Allah Adam nyoe pernah geuberdoa dengan nama Nabi Muhammad. Rupanya akhirnya Nabi Allah Adam ngon Siti Hawa ka neupajoh boh khuldi ata geularang lé Allah. Watée neupajoh boh khuldi, teusut pakaian syeuruga. Watée ka teusut pakaian syeuruga ngon Siti Hawa, rupanya hikmah nyang paleng rayeuk, gara-gara neupajoh boh khuldi nyan, Allah neupeugét peubuet dodoi droe keuh. Donya. Dodoi keuh bu meucéh nyan re, meukaah jeuet beugét. Allah neupeugét donya. Watée lheueh neupeugét donya, neucok Nabi Allah Adam alaihissalam ngon nek geutanyoe Siti Hawa, neupeutreunlah u donya. Watée neupeutreun u donya, Teungku, rupanya Iblih nyang na idéh lam syeuruga geupeutreun cit. Itreun Iblih keunoe u donya. Watée itreun Iblih keunoe, nan tuho ijak Iblih. Phon that ijak Iblih nan tuho. Peubuet u langét lom, dari langét geupeutreun keunoe u laôt. U laôt, bék u langét. Ibeudôh Iblih ijak u langét, u laôt. Man peubuet u laôt jak keumawé, Teungku, mancéng mania, mantap. Pane jak keumawé Iblih. Ijak jak peugah bak eungkot lé Iblih. Eungkot, eungkot. Abi Adam kan ka geupajoh larangan Allah keuh, nyan jak peugah keusalahan Nabi Allah Adam nyoe lé Iblih bak eungkot. Ban ideungoe lé eungkot teungku, ih, teumeung lé eungkot nyan meujak teuk, rata cukôp cepat informasi bak eungkot. Rata jak peugah teungku, oh, bak WA jih peuék jih. Peue bak snap ikheun awak nyan. Ih, peuék jih siap rata eungkot jak peugah-peugah. Oh, maka meupeugah-peugah keusalahan Nabi Allah Adam. Maka Allah Taala ban eungkot ka meupeugah-peugah, neucok eungkot, neutarek teuk lidah eungkot, nyang keujeuet binatang lam donya nyoe nyang hana lidah eungkot. Ya kan? Binatang nyang hana lidah eungkot. Meunyoe taeu laén teungku leumo, ubé silop swallow lidah. Keubeue, ubé apace lidah. Mandum na lidah. Uleue meucabeueng lidah. Mandum na lidah. Nyang hana lidah eungkot. Nyang geutarek lidah. Nya, meunan. Nyang keujeuet eungkot hana lidah. Hana patéh singoh lewat ureueng meukat eungkot neuseutôp geuh. Hoi, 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 kadang lé na eungkot nyang na lidah saboh. Geutôi lé ureueng meukat eungkot lidah kèe jeuet. Toh. Ah, meunyoe meunan geupinah lidah. Pakon gara-gara galak peugah-peugah keusalahan gob. Nyang keujeuet ureueng nyang galak-galak peugah salah gob, nyan i singoh di akhirat geutarek lidah lé Allah Taala. Geutarek lidah ureueng nyang galak meuupat, galak peugah keuburukan gob laén. Di akhirat ureueng nyan geupinah lidah, di donya geupeukreueh lidah. Pajan geupeukreueh lidah? Watèe manoe kah? Watèe maté, hana geudeh tadeungoe sang manoe neukheun. Watèe maté, nyan leubeh-leubeh ureueng nyang pajoh hareuem galak meuupat, watèe maté teungku geupeukreueh lidah. Nyan han meuteumeung kheun la ilaha illallah. Maka beudôh Teungku Imum kadang-kadang geujak peuratéb, "La ilaha illallah." Teuhah babah, teusét lidah, iteubiet su lam babah. Oh. Geutôi lé Teungku Imum, "Peue ok ma keu ok?" Nyoe kupeugah ok bak kah. La ilaha illallah. Teungku Imum, kah cit jameun kan hana patéh keu, rab maté mantong hana patéh. Ah, ok, ah, ok. Jadeh maté pahan, ikah honda-honda gok pakai, ok. Aku nak awam karai aku. Geupeukreueh lidah lé Allah. Nyan, rupanya meunan kubrok até. Nyang keujeuet kan, lidah ngon até meusambong, ya kan? Bèk lé na meusambong lidah ngon até. Watèe dioperasi sidroe ureueng, icok sidroe ureueng, iplah lé dokto, bruam, iplah, watèe iplah, siap isut lidah, lidah teusuet keudroe, até tinggai dalam. Ternyata lidah ngon até hana meusambong, hana meusambong rakyat lahé, tapi dia punya hubungan. Pakon? Ci neukalon iman manusia, ikrarkan dengan lidah, tasdikkan dengan até. Takheun ngon lidah, tatasdik ngon até. Meunyoe até ka kreueh, hana fungsi lé lidah ku. Nyan bèk batat até. Maka ureueng nyang pajoh hareuem, ureueng nyang galak meuupat, geupeukreueh até lé Allah. Dikala kreueh até, meukreueh teuk lidah. Nyan ka. Hai, Nabi Allah Adam ngon Siti Hawa neupeutrön u donya. Watèe neupeutrön u donya lé Allah, neupeupisah lé Allah. Geucok Nabi Allah Adam, saboh riwayat ipat di India geupeutrön. Siti Hawa iho u Jeddah. Neupeutrön Siti Hawa di Jeddah. Peue makna Jeddah? Sebenarnya Jiddun, Jiddatun, nenek perempu. Jeddah. Ya, Jeddah. Maka meunyoe na neujak u Arab, na neujak u haji, neujak umrah, iba keunan bak teumpat nyan. Ipeuleumah lagèe stadion bola ipageue, ipeugah inan kubu Siti Hawa. Ya, di Jeddah inan. Nabi Allah Adam di India meunurot riwayat geupeutrön. Sehingga watèe trön Nabi Allah Adam meunan geupeutrön u donya, Nabi Adam geumoe. Bahasa Pidie moe, bahasa kamoe klik. Bahasa Indonesia menangis, neuklik Nabi Allah Adam, un, un, neuklik. Pakon neuklik Nabi Allah Adam? Teuingat Nabi Allah Adam telah melanggar perintah Allah, walau pada hakikatnya cit hana salah, tapi merasa dirinya bersalah, neuklik sabe Nabi Allah Adam. Watèe neuklik Nabi Allah Adam, ie mata Nabi Adam ro, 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 ie mata Nabi Adam. Watèe ro ie mata Nabi Adam, timoh bak kayèe. Dua macam jeunèh bak kayèe timoh bak ie mata Nabi Allah Adam. Nyang peurtama, pohon kayu manis. Ya, peue kulét manéh keuh nyoe? Ya, nyang keudua bungong lawang nyang jeuet bak ie mata Nabi Allah Adam. Nyang keujeuet geutiek lam kuah lé ureuëng lam ie lom kareuna keujadian bak ie. Maka neuklik Nabi Allah Adam, sehingga watée neuklik ie mata Nabi Allah Adam nyang geuthat treb ka neuklik. Na riwayat neupeugah karab 300 thon klik sabe Nabi Allah Adam teuingat keu desya, teuingat keu desya. Ie mata Nabi Allah Adam dudoe jeuet binatang gu. Watée jeuet binatang, ibeudôh binatang jak jieb ie mata Nabi Adam. Watée jieb binatang nyan teungoh jieb-jieb, ipeugah bak angon, "Hai, mangat that ie nyoe, leumak that ie nyoe, cukôp maméh ie nyoe." Geudeungoe lé Nabi Adam, "Oh, ka jiéjek lôn binatang lempap nyoe." Merasa dirinya diejek oleh binatang. Nabi Allah Adam neulapor lom bak Allah, "Ya Allah." "Ada apa, Adam?" "Ya Allah, binatang nyoe ka jiéjek lôn." "Peue ikheun?" "Ipeugah ie mata lôn mangat that, ya Allah, maméh that, ipeugah leumak that, jiéjek." Geujaweueb lé Allah Taala, meunyoe basa geutanyoe, "Adam, kon diéjek nyan cit nyoe, malah leubeh nikmat di sisi lôn, leubeh mangat bak lôn ie mata ureuëng nyang klik teuingat keu donya." Maka lam donya nyoe lhée boh ie nyang paleng gét. Lam donya nyoe lhée boh ie nyang paleng gét. Peue ie nyang paleng gét? Nyang peurtama, sigoe tok iteubiet ie nyang paleng gét nyan dan hana iteubiet lé. Mungken meunyoe na iteubiet lheueh kiamat singoh. Meunyoe na, peue ie, Teungku? Ie nyang iteubiet bak jaroe Nabi. Watée muprang ureuëng ka abéh grah, Teungku, lam peuprangan nyan ureuëng ka teutiek-tiek leumoh, ureuëng ka grah. Nabi tanyoe pernah neupeugét jaroe meunoe. Watée neusujut neupeugét jaroe meunoe, bak ceulah-ceulah jaroe jiteubiet ie bak jaroe Nabi, brum. Beudôh ureuëng jak jieb, meureupah-reupah jieb. Nyoe sang di ateueh ie mutlak payah takheun lom. Hana tateupeue muboh nan pih ie nyan. Nyan kheueh ie nyang paleng gét. Jieb ureuëng, ubena ureuëng nyang muprang-muprang nyang ka teutiek-tiek nyan mandum puas ie nyang iteubiet bak jaroe Nabi. Maka sigoe tok iteubiet. Pakon? Sabab Nabi hana lé, maka lôn peugah meunyoe na iteubiet lom, lheueh kiamat teungoh meunyoe na Nabi Muhammad keulayi kadang na meureumpok ya. Nyan ie nyang peurtama nyang paleng gét. Nyang keudua, na ie lom nyang luar biasa cit, lheueh iteubiet jameun hana ipiôh-piôh iteubiet sampoe kiamat. Peue ie nyan? Ie mon Zam-Zam. Ie nyang iteubiet bak gaki Nabi. Peue Nabi Muhammad? Kon, Nabi Ismail, ie mon Zam-Zam. Nya, bak geumeuglung-meuglung Nabi Ismail, Teungku. Beureutoh iteubiet ie. Meunyoe na neujak jinoe, Teungku, kamoe ka lheueh jak. Na dua goe ka lôn tuan, roh nyan sigoe meusigoe nyan pat ngon Teungku Adi, Teungku Adi Cot Trueng. Ha, ka lheueh lôn jak ba geuh nyan keunan watée nyan lôn jak peuleumah, lagée becek mantong bak teumpat nyan. Padahai batée, Teungku. Ya, padahai batée. Tapi taeu lagée jiôh lagée leuhop, Teungku, bak iteubiet ie mon Zam-Zam. Maka ie nyan luar biasa. Soe nyang seuréng mengkonsumsi jieb ie mon Zam-Zam, na keuleubihan, Teungku. Kon hanya menjadi syifa, menjadi obat, tapi ie mon Zam-Zam na jaminan, saboh jaminan soe nyang seuréng jieb bisa menyelamatkan, ipeuseulamat iman, geupeugah lam kitab. Masya Allah, nyan ban keuleubihan ie mon Zam-Zam. Meukiban cara, Teungku, ngat tateumeung jieb, nyang keu tajak keudeh. Mam ie rongan, Teungku, ie mon boh tajeuhak. Nyan ie nyang keudua. Nyang keulhée, Teungku, ie nyang paleng gét lam donya nyoe. Ci deungoe ka dua boh. Nyang keulhée ie nyang paleng gét lam donya nyoe na bak gampông geutanyoe dan na bak geutanyoe, tapi payah untuk iteubiet. Peue ie nyan? Ie mata ureuëng nyang klik teuingat keu desya. Ie mata teuingat keu desya, beuteuklik, beuteumé, beuro ie mata. Nyoe cukôp payah nyoe. Payah that-that nyoe. Pulo reutak-reutak geutanyoe, taduek, tapeuleueh lampu-lampu, 15 menit taduek lam bilék, taingat keu desya. Watée taingat keu desya, cit kon teuklik, teukhém teuh. Ban taingat keu desya, teukhém teuh. Papku. Tak ingat keu ureuëng nyoe, kalau kujak buet teuh kuba cewek. Oh, imat bak keuyeung rupanya lagée keunong teutrom listrik keudeh. Meusigoe lam lueng bandua ku. Teuingat keu desya teukhém. Payah Teungku teuingat keu desya beuteuklik. Hana patéh cites. Kecuali air mata buaya, buaya nyang pak ayah payah teubiet. Ha, beutinggai keu dosa, cuba taduek taingat keu dosa, ya Allah. Hai tem teuklik teungku, tapeugah-peugah ju, tapeugah-peugah. Pak ku hai tem teubiet. Uma hai tem teubiet cit teungku, taingat nyang sakét-sakét dalam udép tanyoe, pernah dikecewakan oleh seorang lelaki. Eh, mak. Troh até, troh até, peungeut lôn, kée kukirém pakét pulsa na pré keu jih, ngon inong laén meukawan. Ha, watée taingat, beutingat. Watée taingat keu dosa, brum ro ié mata. Nyoe keuh ié mata nyoe nyang geutampong lé malaikat. Geucok ié mata nyoe singoh, geupreh keu tanyoe, meunyoe teukeudi tanyoe tamong nuraka. Geucok ié mata nyoe geupeuek ateueh ureuëng nyang klik nyan, brum, geupeuek u ateueh, keunong bak muka, leupie bak dada, meusab-sab lam gaki, theun meusigoe minggu. Uma teungku bagah that, sigoe minggu di akhirat, kok treb ka. Man teungku ngak beutreb droe mitheun, beuleu taklik. Tanyoe uroe nyoe le takhém ngon taklik. Ulama-ulama tiep malam geuklik, tingat keu dosa geuklik, tingat keu dosa teukhém, ha, ha, ha. Nyang keujak hana tatu'oh peugah lé reutak tanyoe. Adak tapeugah that azeueb kubu tanyoe, tapeugah that nyoe sakét that, maté teukhém cit-cit tanyoe. Aku gét takhém nyoe keudeh. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, lhée boh ié nyang paleng gét. Nyang peurtama, ié teubiet bak jaroe Nabi. Nyang keudua, ié teubiet bak gaki Nabi, ié mon Zam-Zam. Nyang keulhée, ié nyang teubiet bak mata umat Nabi nyang tingat keu dosa. Nabi Allah Adam orang yang pertama yang menumpahkan air mata. Iteubiet ié mata Nabi Adam, ka lagée laôt jeuet ié mata Nabi Allah Adam. Klik sabe-sabe. Tadudoe tingat Nabi Allah Adam. Ka that treb ka bak geuklik. Tingat geuteuk boh peue taklik man bak-bak thot. Oh, man barô tingat keu Siti Hawa. Oh, man, ho Siti Hawa. Meunyoe meunan bah tajak tajak seutôt. Beurangkatlah Nabi Allah Adam geujak seutôt Siti Hawa. Mampu su Teungku, su tapak geuh. Maraya that su tapak, neupike droe Nabi Adam ubeuek ureueng. Karena gobnyan raya nyoe kan teungoh tabayang geuh. Gobnyan raya teuntée su tapak raya lah. Ho geujak, u barat keuh. Keudeh u barat. Meunurot informasi tanyoe ka rot lewat Batée Ili. Hai nyoe teungoh tabayang ceurita watée nyan. Geujak. Geujak aju-aju. Jak oh geujak. Ha? Kiban? Di RBT? Soe teumarék watée nyan? Bèk nyang kan-kan deungon mantong. Ha? Nyang talé Pak Geuchik? Kan lom na Pak Geuchik. Kalon mantong tok Nabi Adam sidroe. Bèk teumanyong, teungoh dakwah hanjeuet teumanyong. Meunyoe peureulèe teumanyong, bèk ya eu Abdul Wahid, Abdul Somad eu. Ilôn hai kuat jaweueb nyang hanjeuet aku. Nyoe tapet mata ju deungoe jak. Neuéh ju untuk watée ka trok lôn peugah. Neubeudôh neujak, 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 meuthon-thon bak neujak. Ho trok keudeh u Meukah, trok lah keudeh bak padang Arafah. Watée trok keunan neukalon saboh bukét. Neukalon bukét lé Nabi Allah Adam, teuingat Nabi Allah Adam nyoe basa geutanyoe, bah taék ateueh bukét nyan. Nah, kadang meunyoe taék ateueh bukét nyoe basa tanyoe, tanyoe ateueh mudah takalon ureuëng di miyueb. Maka ék ateueh bukét nyan Nabi Allah Adam. Neumeudoalah Nabi Allah Adam. Meunyoe basa tanyoe, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neupeurumpok lôn ngon dara barô lôn keulayi, ya Allah. Neupeurumpok lôn ngon Siti Hawa, ya Allah. Nyang geuthat treb ka kamoe meuploh-ploh beureutôh thon ka hana meurumpok." Geumeudoa Nabi Allah Adam. Teunyata deuh lah Siti Hawa teungoh geujak idéh. Maka bukét nyan geuboh nan uroe nyoe Jabal Rahmah. Peue ta jabal? Jabal bukét, rahmah bukét kasih sayang. Nan teupat? Pokok jih lewat cot panglima keunan. Rupanya teungku nyan, meunyoe na neujak u haji atau umrah, intu bak bukét Jabal Rahmah nyan na tugu manyang teungku. Na tugu nan sab tugu. Nyan ka reubah tugu keunan beuh. Teungoh tapeugah tugu, teungoh reubah jih. Bèk ilèe lah, gohlom teungoh taceurita nyoe. Rupanya bak tugu nyan Teungku, lôn tuan watée jak phon uroe jih, watée jak u Tanoh Suci awai, watée jak u haji, lôn tuan roh lôn ék rak likot. Rak likot meudeh rak ék. Rupanya rak keue Teungku na ipeugah aneuk reunyeun. Ipeugah aneuk reunyeun inan. Watée taék rak likot karena bukét nyan meunan Teungku, kan lam padang nyan roh rak salah ék. Lôn kalon na tulésan pamflet ubeuet, ituléh teuk watée jak-jak umrah dudoe na lôn kalon. Ituléh nyoe basa geutanyoe, "Jangan corat-coret." Na ituléh tulésan jangan corat-coret, artinya bék cici-cici na ibi tuléh-tuléh. Tapi ternyata watée taék keunan ban taeu inan bak tugu nyan, hana pat tuléh lé, ka peunoh ituléh. Nyan ban sifeuet ureuëng nyoe, maken nyang talarang maken nyan galak ureuëng. Ya kan? Peue ta ituléh lé ureuëng keunan, rupanya troh keunan ureuëng geutuléh, nyang agam geutuléh nan ureuëng inong. Tuléh nan jodoh. Nyang inong geutuléh nan ureuëng agam. Tuléh, tuléh. Awak Arab basa Arab, awak Inggréh basa Inggréh, ka meutimpa-timpa tuléh, geutajai tuléh. Ilôn tuan troh keunan lôn eu mantong. Ijok spidol lom Teungku. Rupanya na ureuëng peusewa spidol. Tuléh. Ilôn tuan hana lôn tuléh Teungku. Pakon? Han lôn jeuet tuléh. Lôn takot meutuléh roh paih teuh jodoh gob teuh. Meurot teuh jodoh nyang keu lôn, gabuek lôn ngon gob. Hai tam paké Teungku. Ha, meunan. Padahai nyang geuyue kon geuyue tuléh, peue cit geuyue meudoa. Maka ureuëng lheueh tuléh-tuléh nyan duek ju lam lungkiek na batée. Nyan meudoa Teungku. Nyan meunoe cara meudoa. Ya, nyang golom na jodoh. Nyang aneuk-aneuk miet muda Teungku meunoe meudoa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Nyoe kali lôn prediksi meunan doa awaknyan. Ya Allah, neubi dara barô keu lôn saboh nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Ya, ya, agam-agam. Ya, inong-inong meudoa cit Teungku. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubi keu linto lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah. Nyan nyang gadih. Nyang tuha-tuha. Ureuëng agam nyang ka tuha. Meudoa cit. Man peue lakée Teungku? Lakée jodoh cit. Man jodoh ka na keu nyang peurumoh geuh, lakée tamah. Ladôm cit dua ngon peurumoh geuh geuduek, peurumoh geuh likot geuh nyang ikeue, geukheun bak peurumoh. Nyoe kheun amin beurayeuk beuh. Jeuet kheun peurumoh, amin beurayeuk geuyue kheun, doa bék baca. Bék deungoe peurumoh geuh. Latém meudoa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh teuk, saboh teuk, saboh ka na likot. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai, ya Allah, ureuëng arongan, meusen tahan that, tapi bodi anco that. Di peurumoh gobnyan, di peurumoh gobnyan han teudeungoe. Geukeureuléng likot. Amin. Amin. Adak sangkira deuh geudeungoe. Bak ulée geukhok lé peurumoh. Ngon batée ma nyang meudoa kon-kon keunoe ni Allah keu warongan bék keunoe bak na bak Jabal Rahmah meudoa. Ternyata lakoe geuh meunan meudoa. Di peurumoh geuh na doa khusus cit. Hana peugah-peugah bak lakoe likot. Ya Allah, neubi lakoe lôn bék meukawen laén. I malaikat geudeungoe ikeue lakée tamah i likot bék lé kuantok ulée bandua geuh dibiak sam. Ternyata, bék lé nan deungoe mantong. Nyoe ka lôn trok bak tujuan nyoe. Ternyata Nabi Allah Adam lheueh neumeudoa meunan, ban neukalon keudeh ka deuh Siti Hawa. Neutreunlah Nabi Allah Adam neujak meureumpok ngon Siti, bak teumpat pertemuan Adam dan Hawa dinamakanlah Padang Arafah. Peue ta Arafah? Keunal meungeunal. Watée meureumpok Nabi Allah Adam ngon Siti Hawa, kon lagée tanyoe meureumpok. Tanyoe ban meureumpok pane na cit tarék lagu lé saboh kan? Ya kan? Aneuk muda lawét nyoe meureumpok ngon aneuk dara bak jalan elak inan ku. Sa peudong undai kiban deh. "Ya, dari pane, Bang?" "Dek, ilong dek kan, manok na, iték na, kaméng na, leumo na." Teutajak rumoh muweue tan. Iseuôt lé po inong, "Ilong pih, apartemen na, moto na, kapai na, rumoh." Abéh glé keudeh bak ujong glé. Teutajak u gampông jih, lheueh taék RBT, han trok RBT, pih ék RBT bui baru trok. Peugah kapai na. Bukan. Oh, ka trok cerita. Nabi Allah Adam meureumpok ngon Siti Hawa, iteubiet su lam babah. Peue tan neukheun, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Na meuhi beudôh bulée na. Kadang meubulée tan pih beudôh. Rabbana zalamna, wahai Tuhan kamoe, zalamna, kamoe ka muzalem droe meu ya Allah. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, lanakunanna minal khasirin, sungguh kamoe nyoe ureuëng nyang rugoe. Hana pre-pre peugah bak Allah, "Rabbana zalamna, Rabbana zalamna." Meuploh-ploh thon gadoh hafai, "Rabbana zalamna." Nabi Allah Adam mengaku dirinya salah kepada Allah. Tapi hana neutueng doa lom, doa Nabi Allah Adam. Maka meunyoe taeu teuk bak Asyura, keunan bak Asyura, bak bab Asyura lam kitab nyang na, bak keulebihan Asyura. Alladzi taballahu fihi ala Adam, meutuléh nyan. Nyang peurtama geutueng taubat Nabi Yauma Asyura, bak 10 Muharram keudeh. Nya, geuteurimong taubat Nabi Allah Adam. Dalam riwayat nyang laén mengatakan, Nabi Allah Adam neumeudoa hana pre-pre teungku, gohlom neujaweueb lé Allah watée nyan. Geutamah doa, geutawasul doa lé Nabi Allah Adam, geusangkot doa bak Nabi Muhammad. Dudoe neukheun lé Nabi Allah Adam, "Faghfir lana ya Allah bibarakati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Neupeuamphon desya lôn ya Allah, meunyoe basa nyoe ngon beureukat Nabi Muhammad. Nyan keuh spontan geujaweueb lé Allah. Peue jeuet keunan jisangkot doa. Maka geutanyong lé Allah Taala bak Nabi Allah Adam, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Adam, pat katuri Muhammad gohlom kupeugét? Nyan Nabi Muhammad gohlom geupeugét. Pat katuri nyan? Geujaweueb lé Nabi Allah Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi." Watée neupeugét lôn, ya Allah. Watée neupeugét lôn, ya Allah, fayanfukhu min ruhi, watée neupasoe, neupruh roh dalam tuboh lôn, ya Allah. Ya, wa rafa'a ra'si. Watée jitamong roh Nabi Allah Adam, iék rot ujong gaki, iék, sab. Rupanya watée ka trok keunoe bak takue, fuap, wa rafa'a ra'si, aku angkat kepalaku. Ra'aitu fi qawaidil arsy, lôn kalon bak tiang aras, ya Allah. Rupanya meujungkat ulée Nabi Allah Adam, geuteumeung kalon bak tiang, nan teupat tiang aras? I langét nyang keutujoh ipai. Nyan, geuteumeung kalon Nabi Allah Adam bak tiang aras. Ha, ra'aitu fi qawaidil arsy, lôn kalon bak tiang aras, maktuban, meutuléh bak tiang aras. Watée meutuléh, bak sudut-sudut tiang aras meutuléh, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, alimtu ya Allah." Meutuléh, "Setelah namamu ya Allah, ada nama Muhammad itu. Kalau bukan Muhammad ini makhluk yang istimewa, meunyoe kon Muhammad nyoe istimewa ya Allah, tidak mungkin ada namanya setelah namamu ya Allah. Beriringan namanya, meuikot-ikot nan Muhammad nyoe ngon nan droeneuh ya Allah. Maka alimtu, aku tahu ya Allah. Faghfir lana ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala meunyoe basa tanyoe, "Oh, nyan ka peugah Adam, sadaqta ya Adam. Benar engkau wahai Adam." Geupeuamphon desya Nabi Adam ngon beureukat Nabi Muhammad. Ya, cukup hayeue keulebihan Nabi Muhammad kan? Jadi Nabi Allah Adam nyang pertama geumeudoa ngon Nabi nyang terakhir Nabi Muhammad. Keulebihan Nabi Muhammad. Maka Nabi Muhammad geupeugah bak akhé pih ada keulebihan. Termasuk keulebihan, setelah keulebihan Nabi Muhammad, keulebihan geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Ah, ci neuk beuh lôn peugah keulebihan umat Muhammad, abéh nyoe dakwah ju. Ya, na teuntèe dakwah di dayah, peue dakwah teuntèe. Ka? Peue ta keuleubehan geutanyoe geupeugah lé Allah jeuet keu umat Muhammad? Nyang peurtama, kareuna Nabi geutanyoe akhé zameun, geupeugét geutanyoe jeuet keu umat akhé, peue ta keuleubehan akhé? Teunyata geutanyoe tapike barokon leubeh bak awai. Teunyata geupeugét leubeh bak akhé lé Allah. Ci neueu ureuëng bagi hadiah uroe nyoe. Jameun watée bagi hadiah, juara nyang keuphon keu soe jok? Nomor sa kan? Juara satu jatuh kepada Teungku Ridwan dari Nisam. Juara sa ju ilée. Tapi uroe nyoe kon ku, ibalek ci neueu. Ya, hasil keputusan dewan juri tidak dapat diganggu gugat dan tidak dapat diganggu. Kami memutuskan bahwa juara pulan jatuh kepada nomor undian pulen, yaitu dengan jumlah nilai pulen, yaitu jatuh kepada, dengan juara tiga, jatuh kepada Nur Hayati dari Dalam Blang, eh, Blang Dalam. Meusi contoh, Blang Dalam. Karena sudah lama dalam blang. Juara tiga. Juara dua jatuh kepada Ramula dari Janggot Singkong. Meusi contoh, bèk lé nyoe na gampông nyang lam peugah-peugah nyoe. Ilah awaknyan igeulawa kèe nyoe. Nyoe contoh. Ha, kan? Bèk dawa-dawa contoh jih. Ha, ureueng dawa contoh pungo. Na keujadian sidroe ureueng buta, geuduek sampoe ureueng teubleuet. Ureueng teubleuet geugeureuhem. Geutanyong lé ureueng buta, "Pakon?" Geujaweueb lé ureueng teubleuet, "Teurok ku." Geutanyong lé ureueng buta, "Ngon peue teurok?" "Teurok ngon susu." Geutanyong lé ureueng buta, "Kiban susu?" "Hai susu." "Nyang keuh kiban?" "Hai susu nyang kon putéh." "Nyang keuh kiban putéh?" "Putéh keuh lagèe kuek lam blang." "Kiban kuek?" Rupanya untuk geuneuk peuleumah kuek, geupeugah lé ureueng teubleuet, geupeugah di jaroe, "Nyang meunoe hai kuek." Geupeumat bak ureueng buta, watèe geumat lé ureueng buta, "Oh, lagèe nyoe roh susu, peuhan teurok keu meugajah maté." Nyan ureueng dawa contoh. Nyang keuh bèk dawa contoh, nyoe deungon peugah contoh. Ho ka trok cerita. Ka hana meuho lom cerita. Cit deungoe. Meunyoe meunan tanyoe umat Nabi Muhammad, ya, cit meunoe juara satu neueu watèe akhé baru ipeugah juara sa, yang terakhir, juara satu jatuh kepada. Treb geude piôh tanyoe ka hék dapreh. Jatuh. Jatuh. Jatuh bangun. Jatuh. Juara satu. Hék, keudeh mangat puam dan tampa ureueng nyan. Kepada Muhammad Daud. Dari Blang Tambu. Ternyata juara satu, akhé nyan. Rupanya cit neukalon tu, ubena nabi-nabi nyang pertama, Adam, Idris, Nuh, Saleh, Hud, macam geupeugah lé Allah. Tapi juara satu geukeubah lé Allah bak akhé, bak soe, bak Nabi Muhammad. Nyang keu geuta, alhamdulillah, ternyata di dunia ini kiat kita, mulai phon Nabi Allah Adam, tanyoe nyoe umat Muhammad juara nomor satu. Man peue ta leubeh bak akhé, Teungku? Geupeugah tanyoe umat Muhammad akhé zameun, rupanya bèk treb lam kubu. Nyan keuleubehan. Di antara keuleubehan-keuleubehannya, geupeugah tanyoe akhé bèk treb lam kubu. Ureueng nyang akhé hana payah preh gob. Nyang preh gob soe? Ureueng awai bubur Aceh droeneuh. Ureueng Aceh, ureueng awai preh ureueng akhé, ya kan? Satu contoh, lakèe meu'ah contoh. Bunoe kan dewan-dewan guru nyoe, dewan-dewan guru nyoe kan. Khanduri nyan kan bak rumoh Abon kan, ka geuseudia lé mi kok panyang khanduri. Awaknyan ka iwét-wét. Iwét lé keunoe hana ira jaroe ipeuduek lé, hana nyan icok lé, ipeuduek lé, ieu lé. Deuk ikok deuk ka. Ineuk pajoh hanjeuet. Pakon hanjeuet pajoh? Ipreh ureuëng akhé sidroe teuk itualang cut. Meunan ban trok lôn, "Teungku, Teungku, jak ju keudeh, Teungku. Lôn kuteupeue awak nyoe ka deuk, eh." Meunan trok keunan, "Bismillah, Teungku." Syok, brum, baru. Rupanya, bak preh ureuëng akhé sidroe teuk. Ureuëng nyang awai han jeuet pajoh, rupanya gohlom trok ureuëng akhé. Keulebihan umat Muhammad geupeugah lé Allah, akhé zameun, rupanya bék treb that tanyoe lam kubu tapreh gob. Gob kok treb preh tanyoe. Aci neubayang teuk, Nabi Allah Adam, na tom neudeungoe droeneuh umat Nabi Adam? Hana, nyang na tadeungoe tanyoe cucoe Nabi, meunyoe meunan Adam, Idris, tanyoe pih umat Nabi Idris, na tom tadeungoe. Adam, Idris, alheuh nyan, Noh. Nah, bak Nabi Noh na tadeungoe kan? Na tom neudeungoe umat, ceurita umat Nabi Noh? Na, Nabi Noh nyang geupeugét bot ateueh glé, ateueh gunong manyang geupeugét, soe-soe nyang eu, soe-soe nyang khém. Ateueh gunong geupeugét bot lé Nabi Noh. Watée jieu lé ureuëng Nabi Noh peugét bot ateueh gunong, watée meureumpok Nabi Noh, meunyoe basa tanyoe bak rueng geuduek. Noh, that manyang geupeugét bot. Ék trok ié keunan. Itu lé ngon trok teuk pané trok nyang ngon ciriak tapeuék baroe trok. Ijak lé ureuëng laén, "Noh, that manyang, ho ateueh gunong ka peugét bot, ka peugét umpung-umpung na itoh boh." Ié jek Nabi Noh, tapi Nabi Noh Allah yue peugét, neupeugét bot, nyoe tapeugah ceurita panyang. Sehingga ureuëng-ureuëng watée nyan teungku, ya beungéh keu Nabi Noh, Nabi Noh peugét bot awaknyan beungéh. Ibeudôh awaknyan dum teungku masyarakat watée nyan sampoe iék keunan lam bot teungku uroe malam yak toh ék lam bot Nabi Noh. Itoh ék awaknyan suab, itoh ék ipakat ureuëng-ureuëng capiek, ureuëng-ureuëng buta ipakat. Noh dum itoh ék teungku yak boh najih keunan. Rupanya ureuëng-ureuëng buta ka geujak laju keunan geujak toh ék lam bot Nabi Noh. Trok keunan geutanyong bak ureuëng ba, "Ka trok?" "Ka." "Ka jeuet sôk luweue?" "Mubuet ju." Geusôk luweue geutrön ju geupike nyan hana ureuëng, padahai ureuëng that ramé ka nonton nyan. Geusôk luweue geutakak ju bak geuneuk toh ék teungku, rupanya bak geupeupah meunoe meunyoe basa geutanyoe mupok ngon bintéh bot. Punggong geuh watée mupok bintéh bot ka meugom ukeue teungku. Ukeue teucrup. Bum, teucrup lam ék. Peue tanyong ma muka geuh ban saboh lam ék gob geutajai ka ék. Punoh muka geuh keunan. Sira geubeudôh teungku meuguruda-ruda tu. Puh. Puh. Keueung bacut lé campli pajoh. Ngon campli hana geucéh lom. Puh. Thang ubi yo. Karena ék ka punoh lam muka kan sira geurahô-rahô ka pép-pép. Nyoe basa geutanyoe geukheun lom ka geulet ku geuh. Baroekon ék mata lam mata. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Teungku Abdul Wahid terbaru tahun 2026. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.